Działo się to dawno temu, gdy Lubliniec był jeszcze malowniczym miasteczkiem. Dziś też jest, ale dawniej bez porównania. Był jak z obrazka. Górowała nad nim fara, której srebrna wieża świeciła z daleka jak morska latarnia. Miał też zamek, kilka wąskich, zbiegających do rynku uliczek, a na jednej z nich stareńką piekarnię. W jej wielkim chlebowym piecu nigdy nie gasł ogień. Na rozżarzonych do czerwoności węglach od świtu do nocy piekły się rumiane bochny. Podłużne, okrągłe, posypane makiem albo gładkie, niczym lica piekarzówny. Kto go raz spróbował, nigdy nie chciał jeść już innego. Skórka chrupała w zębach, chrąbki pachniały jak sierpniowe ziarno, a żal było uronić z nich najmniejszy okruszek. Jak Śląsk długi i szeroki, głowili się majstrowie, skąd w starej piekarni robią takie cuda. Co to my gorsi? Sykali przez zęby. Pewnie to czary. Musi złe tam pomagać. Skrzaty gniodą ciasto. W piecu diabeł pali. Przekrzykiwali się, mielili ozorami jak to zazdrośnicy. A było czego zazdrościć. W dzień targowy do lublinieckiej piekarni z daleka ciągnęły baby. Chłopy też, ale pewnie i po to, by trochę popatrzeć na urodziwą piekarzównę. Bo gdy Zuzanna zaplotła warkocz, założyła korale, ho, ho, trudno było oderwać od niej oczy. Różni się tam kręcili, ale dziewczynie nie w głowie byli kawalerowie. Ojciec był już stary, coraz częściej słabował, więc na nią spadło wszystko, cała piekarnia. Pilnowała ognia, przesiewała mąkę, robota paliła się w jej rękach. A chleby jakby z wdzięczności były coraz piękniejsze i smaczniejsze. Mówiono nawet, że same wchodzą do gęby. Sam książę z Opola rozsmakował w nich się tak bardzo, że przed każdą ucztą żądał, by mu dostarczono co najmniej pół setki. Mierziło zazdrośników to wszystko. Postanowili wysłać kogoś na przeszpiegi. Przyjmie się do roboty, rozpatrzy się taki we wszystkim, a gdy nie zauważą, wykradnie im sekret. Walek mu było, a może Maciek? Kto to dziś pamięta? Młody był, niezbyt robotny. Za to, jak mu przykazano, wsadzał nohal wszędzie. Ucieszyła się piekarzówna, spodziewając się wyręki. Przy pieczeniu chleba każda dłoń się przyda, ale się pomyliła. Walek czy Maciek, jak mu tam też było, snuł się tylko po kątach. Kazała mu pilnować pieca, zaspał. Zamiast rumianych boknów wyszły cienkie placki. Miał przesiać mąkę, w chlebie zgrzytał piasek. Jak czegoś nie spalił, to zrobił zakalec. Każdego dnia nieszczęście goniło nieszczęście. Posmutniały bochenki chleba, coraz mniej ludzi zachodziło do starej piekarni. Aż wreszcie Zuzanna straciła cierpliwość. Któregoś popołudnia spakowała pomocnikowi tobołek, wcisnęła tam jego fartuch i czapkę i wypchnęła go za drzwi. Sama poszła nad rzeczkę, żeby się wypłakać. Często tam chodziła, karmiąc dzikie kaczki. Kap, kap, kapały w wodę łzy, aż jak zwykle podpłynęło do niej pierzaste statko. Starało się pocieszyć ją kwakaniem. Nakruszyła chleba i użalając się opowiedziała im, co się stało. Pokwakały kaczki nad jej losem, ponurkowały, jakby coś uzgadniając pod wodą, potem odpłynęły, ale niedaleko. Przy brzegu został tylko kaczek. Dosyć już łez wylała piekarzówna, więc wytarła pięścią oczy, a gdy ją odjęła, zamiast kaczoro na brzegu stał jakiś cudak. Brodę miał siwą, za to kubrak czerwony i czerwone pończochy. A z wszystkiego, co był odziany, ciurkała woda. Nim zdążyła się zdziwić, przemoczony cudak odchrząknął i składnie zagadał. Wspomagałaś nas chlebem, Zuzanno, to ci się teraz odwdzięczymy. My? Jęknęła trochę przestraszona. My? Skinął głową utopiec. Nie wiedziałaś o tym? I dał znak pływającemu statku. Zatrzepotały kaczki skrzydłami. Zdawało się, że zerwą się do lotu, ale zamiast unieść się w powietrze, zamieniły się w podobne do cudaka stwory. Podobne, ale nie takie same. Były młodsze i nie wszystkie miały czerwone pończochy. Najmniejszy z nich miał zielony. Pojaśniało dziewczynie w głowie. Toć to utopce, wykrzyknęła i lęk ją ogarnął, że ją utopią. A no utopce, zgodził się z nią ten najstarszy. Ale się nie bój, chcemy ci tylko pomóc. O rety, utopce w piekarni. Nikt nigdy o tym nie słyszał, nawet w bajkach. Nie wiedziała, czemu się na to zgodziła. Pewnie miała nadzieję, że tak jak obiecały, pomogą jej piec chleby.
Wróciła do domu i przyszło jej na myśl, że to wszystko sen. Mimo to następnego dnia często zerkała w okno, czy nie widać gdzie pomocników. Niestety, nikt się nie zjawił. Dopiero gdy zmrok zapadł, skrobnęło coś w drzwi. Otwarła je i aż krzyknęła z radości. Na progu czerwieniało od utopcowych kubraków. W mig zabrały się rzeczne stwory do roboty. Szło im tak, jakby nic innego w życiu nie robiły. Dźwigały worki z mąką, przesiewały ją na sitach, niesiły ciasto w dzieży, a najstarszy z nich formował chleby i wsadzał długą łopatą do pieca. Każdego wieczora zjawiały się utopce i do świtu pomagały Zuzannie. Nim wzeszło słońce, wracały do rzeki, bo jak wiadomo, utopce nie cierpią słonecznych promieni. Coraz lepiej działo się w piekarni. Utopce wyręczały piekareczkę we wszystkim. Jednego tylko nie mogła się doprosić, żeby wycierały nogi, bo ciekła z nich woda. Nie wypominała im tego, bo każdego ranka na sklepowych półkach pyszniły się świeżutkie bochenki. Znów ustawiały się po nich baby i znów książę z Opola kazał przywozić sobie już nie półsetki, ale dwa razy tyle pachnących chlebów. Ale że nic nie może trwać wiecznie, któregoś dnia wodni przewodnicy nie pojawili się już w piekarni. Pobiegła więc rano nad rzeczkę i zaczęła przywoływać kaczki, wypytywać je, co się stało. Podpływały, kwakały, jadły z ręki, nie przepoczwarzały się jednak w utopce. Gadała tak do nich, aż usłyszała śmiech. Za nią stał nieznajomy, wysoki, z pszenicznym wąsem i uśmiechał się, jakby mu za to płacili. Piekarni szukam, pokazał chleb w jej ręce. Chciała mu go podać, ale nieznajomy potrząsnął głową. Nie chleba szukam, lecz piekarni, sam sobie upiekę. Piekarz? Znów kiwnął głową. Pomyślała, że to sprawka utopców, no bo jak? Ledwo znikł, a już znalazł się ktoś na ich miejsce? Tyle, że na utopca był za wysoki i nie zostawiał mokrych śladów. Zaprowadziła nieznajomego do piekarni. O dziwo, piekł nie tylko chleby, ale i rogale, bułki i tak się we wszystkim rozpędził, że się zakochał i w pół roku ożenił z piękną Zuzanną. Powiadano, że dobrze obojgu było na świecie, że bardzo lubili chodzić nad rzeczkę i od tego lubienia nazywano skrugę lublinicą. Kto wie, może to i prawda.